Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A korps skowtu Sranan hori wan nyunsuman kon makandra fu di bun furu aksi ben de fu bigi-oso fu kondre, taki fa a didon nanga ala den kiri den kiri nanga ala den tra ogratidu di e psa na ini wi kondre. Kommisarisi Masra Brian Isaacs taki den skowtu ben nanga den sisa fu wi no e sidon na ini kantoro e luku san e go nanga san e kon. Wi e wroko nanga san un abi èn wi e suku fu puru ala a ini. Na ini a nyunsuman kon makandra disi bun furu heihei skowtuman taki tu, èn owktu den pristeri nanga nomru fa sani e go te nanga now. Ala disi psa fu den wroko di didon now baka. A taputalmenti fu a granlanti kon makandra, a BTW, a belasting toegevoegde waarde, a nyun edemoni sobun, nanga a lin di mu seti anticorruptie, dati wani taki sma di de na ini granlanti e du kruktudu. Den kon luku taki a BTW no wroko leki fa a mu wroko. Owktu den kon luku si taki a libimakandra abi fu kibri kontrari tranga opo fu prijs ini den ten di didon now baka. So granlanti meki wan bosroiti fu san den gi grun faya te wi e taki abra a lin di abi fu du nanga anticorruptie. Nanga owktu den luku taki fa un kan sreka monitori a tapu wan tra fasi. Structuren Wijken in Ontwikkeling na wan grupu, wan wrokogrupu fu presidenti di ben kari densrefi Ghetto Pikin Fosi, èn den kisi info abra a stinga di granlanti e stinga now ya so nanga IMF. Masra Eckhorst di na sabiman, koniman, nanga man san e sidon na tafra nanga IMF, gi info abra a pasi di e waka nownow de na ini a stinga fu IMF nanga Sranan. Nanga disi den howpu tak' moro sma kon ferstan taki IMF ben de tranga fanowdu na ini Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.